kemudian diprediksi ini masih akan bertahan dalam 72 jam ke depan ya. Artinya dalam masa 3 hari diprediksi masih akan bertahan ya, walaupun posisinya nanti menjauhi ya, namun dampak yang ditimbulkan di wilayah Kaltara masih akan terasa sampai 3 hari ke depan ya, terutama bibit siklon ini sudah dideteksi mulai tanggal 12 April ya, 12 April sudah terdeteksi ya. Jadi namanya masih bibit, jadi waktu itu indikatornya 94 whisky ya. Nah kemudian itu sudah ada benih-benih terjadi cuaca ekstrim ya. Nah, kemudian di tanggal 14 ya itu sudah resmi menjadi siklon ya, diberi nama siklon Surigai ya. Tergantung dari negara yang rilis negara mana dan memang wilayah mereka. Kita ada konsensus secara internasional tentang pembagian penamaan di mana terdapatnya atau tumbuhnya siklon itu ya. Ketika di wilayah Indonesia maka kita memberi nama ya dengan nama-nama bunga, seperti yang kemarin di wilayah NTT itu nama siklon Seroja ya. Dalam waktu update terakhir ini ya, jadi siklon ini masih kuat ya, dimana kekuatannya mencapai 95 km per jam ya, kekuatan daya angin yang dikeluarkan dari siklon itu ya. Kemudian bergerak menjauhi Indonesia ya, kecepatan geraknya 2 km per jam ya. Nah, jadi dia bergerak, siklon ini pusatnya bergerak menjauhi wilayah Indonesia. Nah, kemudian dampak di wilayah Kaltara ya dalam 24 jam ke depan ya, ini dampak yang paling signifikan adalah angin kencang. Nah, jadi angin kencang di mana dalam catatan kami dalam 2 malam terakhir ya, anginnya memang cukup kencang ya. Nah, jadi di malam tanggal 13 ke 14 malam hari ini terjadi kecepatan angin mencapai 26 knot ya. Nah, artinya setara dengan 54 km per jam. Sementara dalam waktu normal, dalam tempo normal, kecepatan angin hanya 10 knot ya. Nah, jadi jauh sekali perbedaannya. Kemudian tadi malam tanggal 14 ke 15 ya, juga tercatat angin mencapai 22 knot ya. Ini juga setara dengan 44 km per jam ya. Jadi sangat kencang ya. Jadi itu yang menjadi catatan dampak signifikan dari adanya siklon Surigai ini. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.